Nyakira alio gaki. Petra nata kwa kana ko mata ne kene. Nikibaboliga njokutalira busa. Kai tuntu bangu, Kwani chitari chianga mbege? Chianga? Kwa chabari, yani tora tika pombo ati bitina. Bitina. Mbona squeeze neti gari mugo tare. Inki gwatire korenda antivirus ninchi bono kwacha. Nyakira ali ano mwana one. Yani chigari mechiaba sasa. Kwanza ngorema. Nayo tageta kopya kwe gari. Nyakira na akura neri. Nyakira ni ngwa ngana nere gari. Nyakira ali. Utakuisika no mwana moka muisiki. Kwani toroti Nyakiradi mwasinyiri korenda amangana ino nyomba mwachakire korenda nyakiradi tigana na amangana nyomba nyakiradi ngekobegete kwantaliye yanga mbegete estari chinto bachira iziko iga chanzi inche no moiseke gaki otage tembe bunaye toba bunaye otage dress buna bochabe gaki beka buya utakobeka buya mukwara ko moro kikebe bora naye gendo moro ya ngenda mo moro kwari ngachi konga obega kiyeso nkiyeke gaki na sawa na sawa nyakiradi utakutara masa mangana hapa sacha aba kwanza abasacha bwate gari omosacho ugo nakyote temenyeta uno musacho bwate gari nkiara uko usini ugutumia gutige katika kinje tinta inche nakanire gutumira obega kiyesetani ngaki setarara nyasarora bana ba nyasaye kuna bana ba kakitika konya korenda bana ba injitina korenda gaki ebintu raro kuriende bingao niringa mete naonda kanja gotebuna nyakirari garo rekane gajime na mete na bwatiriga na nyore nekene onege ninche kwabwati kor na karigiriye amagana nte tukwane naye na nyore gaki naondokire na ichanire gaki wa yani mwana ndambi kokorine ga ntari kibe lakini gotara isiko gaki utige chindobo isiko igabanda basacha barore ekoro ku my dress my choice na ninganchanta bosa oyo ninche no ninche my dress my choice ngotara nateba ninga ebinte mutala natukuta lakini ngonyora ngobeke bintu bya masikani bitubetebe inki kala utara iko naje tikakonya bonswana na nerenda enyumba ya ningerende lakini kara uno mwana one kara isika erende tiche binte bituba beke libe mana ngombe lyo bwata kwaboko lakini tabia mbera nimbia beka lakini tubaiga watara kwana kokoro santere yakira ni kwanza tete banga to beka iga tubaiga bono kwachakire ko nganje nje tingwange timaji tingwange tinelinga nganje takora kabisho monto kara jirebo nyakare mangana rongo tengo koligeri mangana ki nei wete ngwa muiso ndengwachite mangana yo bolimo obolimo bolibo ngwete na gwachire nga otete ko bolimo boli mboro bolimo no bwaito obwaino naki nanaki aina kyo ukwaje ko yo shamba naki njo maite kosa kwako na beska mami baba nyanjoka na sabini ninki goro yaki igoro yo bolimo mete bolimo kiwa bolimo no bwaito tikabali kisto Tanzania sa tinde getupa mo ingotebi okiona nakwete mari na yaye na unanyigweta mari mona yaye ino okiona kwanza takwati bolimo by the way takwati bolimo okiona ule tikire gendo pimpa ke nyomba ikire gendo wona nyomba eri ne abanyanchoka na sabina abanyanchoka na sabina nana enyomba eri ne yeto inyorana sabina ne bane ina shida usine bado na abamumuri tokubwati urore na abamumuri anyway taito didingwete erikire ere under your name tali nyomenda nanaki usine nyomenda kwanza na kinacho kuboleli na kini kisinaro koligi bono kwala kubo wosa kwatabiri yondenga taito didi ere under your name Ina teri monto. Mbia. Bora babo soro batagite ko toro bo. Makingo ko teberi gato unakina akubure. Tu masa ko kwana na babo soro gore taito didi. Bone go soro ngorwana bani ngina gesare. Igacho ko tegesare ngai taito didi tatiko nyeligi ai mokibore mobori yawoni. Aye mbia kwasa kana igure nga eranda yone migombia. Akito taimo tesinge ndo tama babo yone ngo ngendo bari bose. Abo nyanjo ka sabina na nyomenda ngo ngendo bari bose igento kitai. No nyaira bunando cho soro na bara kuchina nyaso bara baron. Unyoro gwakure bosase ngenje taito ase go Thomas go tay montage ano mwana mu ya by the way ano mwana mu ya ano mwana ato mwana mu na noche no bwatenia yo gotako munda bide tinaja inje gake keri mbwata mata ali keri tikate it's enough eba
Watonji ndo kwa tonji ati meeting ayibe ko biguji. Ene Mike. Waton. Ti meeting ninki. Uno ngingo tabira no mwana umuya. No bwatobongo tuli na nyomenda. Nomete nyomenda akongainu. Nabo osora chita kama ngaina kama tebi ni bote taito did ni meta service uri mabuka. Ona aje nchikna ndoche. Abantu kenyole ke bagwa kane mangana na bora chira obekiro musiro nyoro gwakuri. Atu mwana minto to masaka tebi onde. Kiria ye igo. Nchente to konya. Una nuyo mino. Sabano tinta ke tipo konyi kwa. Ya igo ngote. Intenari giria lawyer. Nerogo chako. Tigana na mangane boko ngumbe kinti kana mangane chi lawyer. Nai bono tagete ko be lawyer ha. Ai kuna kirari. Lawyer. Nera kanso kwerende. Atarogonte bike. Tarogin kara ke to ko be kero musida. Ko gicho mugondo itomuntu toyo. Aki ngote ya barabara na bangi bango be musida orimme. Orimme. Lawyer nkyo chogora. Kende akonyane ko sabaire taito didi. Ai. Tondo ko chia nyakirari ai no mwana be de winganji teneringa. Niringa tinte ko korra ko tukutana iko. Tondo ko chia esto nyo pana mangana ingora iko. Bantu bande banya kuyu. Singenche kinyore ke kabata banta babuate nda muamu yani. Ai. Para eso voita bosa. Kigangi to lakini to go confused. To kenda to ko chia ngora iko.